Nanjengoko sezinkqonkqoze emnyango iiholide zehlobo, uninzi belisathe ntshoko ukhenketho ngaphakathi nangaphandle kweli lizwe. Ezi zicwangciso ngahle ziphazamiseke nanjengoko amazwe aliqela ibeke uMzantsi Afrika, iBotswana, iZimbabwe, iNamibia, iLesotho, iMalawi, iMozambique nelizwe laseSwatini kuluhlu lwamazwe ekungavumelekanga abantu abaphuma kuwo ukuba batyelele kwamanye amazwe. Because I'm in a booking agent business and a promotion business, so I'm scared because I got 5 or 6 planned events scheduled for December, and looks like it's not going to happen or might be postponed. Isebe lemicimbi yobudlelwane namanye amazwe lithi lizama ukuthetha-thethana namazwe abekele imiqathango kweli loMzantsi Afrika. South Africa aligns itself with the World Health Organization's position on the latest travel bans. The WHO has pleaded with world leaders not to engage in knee-jerk reactions and has cautioned against the imposition of travel restrictions. Ukanti amashishini okutyela athi asenezivubeko zemiqathango yabekwayo yokuqala ngethuba kumiswe ngxi iintshukumo kweli kwaye ingayilahleko engathethekiyo ukuba kunokuqiniswa imiqathango kwakhona. This is complete economical sabotage of an industry that is doing everything it can to rehabilitate, mobilize, and to be able to rebuild itself. We depend on this job and we depend on customers coming in. So if they lock down the country, then no customers, no money for us. How are we going to pay our rents? Urhulumente ubongoza uluntu ukuba lugonye kwaye luqinisekise ukuba luthobele imiqathango yokuzama ukuthintela ukunwenwa kwe-COVID-19.